Kodwa thina maXhosa siyakuthanda uzalana. Mna ngokucinga kwam ubuhlobo befanuba buyaphela phaa kulomakhulu. Umzekelo, umakhulu wam ozala utata okanye umama ozala utatam ngowakwaMaduna, kukulomakhulu wam ngapha. Umama ozala umama wam kuseMampimvini, kukulomakhulu wam apho. Ubuhlobo fanuba buyaphela ke ngoku apho. Akufananga noba ndide ndibe ndiyointrodyusa abantwana bam phana because abayonto totally bona phaa. Bazawuthini khona xa bebizana nabantwana baphana? Because ke mna ke at least umzekelo kwelaa cala kumama kamama kungathiwa hayi ngumntana kamtshana lo, kwelaa cala katata nalapho kungathiwa ngumntana kamtshana. Ngoku abam kuzawuthiwa zintoni? Senditsho ubuhlobo noko befanuba noko siba nelimithi apha kubo, singabaxi kakhulu maan. Ungaya kwakhokho awuyonto apho, awuzalani naba bantu. Noba udibana nabo senditsho ngabantu nje onobe ubabona njengabantu bonke, not uba uzalana nabo, awusazalani nabo aba bantu because akho nendlela onayo yonobabiza ngayo, ayingobazala bakho. Senditsho uzawuthi ngoobani aba bantu because abazalani nawe, bazala ngutata wakho okanye ngutata omkhulu wakho ozalana naba bantu, not wena. Senditsho ndizama ukuthi ubuhlobo ingase abantu babazi maan uba noko buhambe buphele. Bonke mos abantu xa kuthethwa loo nto leyo bayazalana because wonke umntu usuka komnye umntu, wonke umntu usuka komnye umntu. Qha senditsho ndizama ukuthi ubuhlobo obu fanuba sibazi uba buhambe noko buphele because kum ngokucinga kwam kulomakhulu wakho, yha, ndiyavuma uyazalana ngoba kulomakhulu wakho, umakhulu wakho uyamazi. But ukhokho nokhokho senditsho hayi asuyingena noko. Ungathi uye kulomama katatakho, kulomama kamama katatakho, hayi asukungena kakhulu. Phelela phaa kulomakhulu wakho, yha. Ungade ude uintrodyuse nabantwana bakho futhi kulomakhulu wakho. Kukulomakhulu wakho wena, banabo nabo umakhulu wabo because umakhulu wabo ngunkosikazi lo wakho. Bangaya kulomakhulu wabo bona, not nawe ude ufune ubasa phana. Abazalani mos bona phaa, abayonto phaa. Abazukwazi noba bangabizwa uba bazawubizwa njani because xa becacisa rhoqo, ngabantwana bakamtshana, lo wayenguba, itsho ukuthi le nto yakho seyicimile. Ndizama ukuthi ubuhlobo maan masingaxabisi kakhulu ngabo because ezaa zinto ezaa zezaa nto zenza umntu aphele ufumanise uba ngoku uzohamba ezixhibisa ngabantu ngoba uzawuthi aba bantu abakuhoyi. Kanti aba bantu abayibambi noyibamba laa nto yakho because abamazi naloo nto kuthethwa ngayo, abamazi naloo tata katatakho, abazazi ezi nto zithethwa ngayo. Qha nje wena ukhangela into ongazaziyo. Zama ukuthi uhlobo lunelimithi maan, masizame uyijonga loo nto sharp.